Mangkin keprinsesaan ya begitu. Jani bagi berasal bajila. Nah, siaga jani ambil, Nyai. Nunas guru ratu, éling-éling cingak-cingak dumun ratu, suryan dumun ratu. Aku ya sisia kesayangan niki ratu, nunas aja makin niki sisia duéné sampun prasida rawuh titiang. Iya, awas, awas, Gusti. Nah, sisia prasamu ingat dija. Lena leni gani kuyak maksud cemai sebenarnya. Roh pangkir mana kena soda siriani. Pirangan, pirangan, dan pirangan. Ya, iya, mangké ibu kami apa lah? Mangké lah enak. Entuk akan tanah kawisésan tu. Jadi, jadi kewisésannya ini. Jadi, jadi kewisésannya pesuang lo. Pang sing rugi, nunas aja-aja, nunas tiban ini, ngiring ini yang mencari lo. Jadi apa, jadi bisa? Pikir lo. Lumaku kita mari kanang jagat Kediri Raja. Ruk kena kanang penegara. Apa nyenyai ke jagat Kediri Raja, ruk jagat Kediri Raja. Itu jadi nyenyai becek yang bekerja itu. Iwantan menadia paguyangan warah pasiluman lembu. Ayu kita pamulia. Masih kita ngingu bang itu, do nyi mulai, do mau pamit deh gitu. Yan mangkana kakang yang parang. Nah, ini apa sih? Masaut. Masaut, Panila. Kan itu saja masalah tekan yang ada orang ayah. Luar biasa, rapi, mimi. Yan mangkana, nah. Mutmuri lapah sira ibunda. Bipraya lumaku kali kalang kayangan dalam. Amit desih lawan sira yang betari. Jani tuturi, jani. Iya, jani ke kayangan désa. Ibi. Sing ini dia, Ratu. Wah, bermui manik. Sing ini dia. Wah, mangké nak tuturi lapah sira. Ay, ini, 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 Ratu. Enak sisia prasama, pepareng juga ya. Begitu mestinya ini, bareng-bareng jadi. Ya, ada, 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 ada. Nah, wah, enak alunguh-alunguh ya kita. Kali apa aja nyawa jadi dulu. Nunas mangkin kepenuhan ring Ida Sesuunan riki, Rut. Lalu, sing ini dia. Kali yang ipanjai neto. Titiang sayaga pisan, Ratu. Titiang sampun. Waktu Hyang Hyang Betari Durga cengingan nika. Sira yayating imangan walu nata. Dateng ngapedek iki lawan cengingan nika. Enak. Enak, enak tumutut cengingan nika. Mapin awak titiang Ratu Ida Betari. Puniki titiang sampun prasida rauh ring anggan Palungguh Ida Betari. Durus puniki macecingan ring tamu Ida Betari. Enak-enak, udut cengingan. Wakulun Hyang Betari cengingan Ida. Iya, teka tansah. Sira nanak walu nada pedek ing kéné. Ya, demi tanian amitesi. Mapan ya, teki mawis sekel parikanangan duwur daya. Iwan makan enak. Enak-enak kapuripan pelan cengingan Ida. Sing, Hyang Betari cengingan Ida. Ya, ya, teka sira walu nata. Dateng ngamitesih mapan ana ikanang satru. Sira tansah prabu langya angawi uwar martanan kusmania. Yon makanana enak jeng Betari, penugrahan malawan sira walu nata. Yon makanana enak beriak kena. Yon mangkana enak, enak, enak. Singgih, singgih, durus Ratu. Kabéh. Wakulun janging ngadika. Trima kena suksma sih sira Walu Dangkil. Mapan sampun rumaksa sidi mandi mariganangan nuwun dayu. Déwa mabala déwa, ratu mabala ratu. Sinembah. Éning léak sedaya sira Walu Dangkil. Gargita. Gargita rituasing sun. Yén makanéna, menawi tejenging andika kami kelawan sira Walu Dangkil. Enak, enak, celak, enak, celak, lawan sira. Sama memang ada ratu. Nugrahan sampun kebicara ratu. Apa yang mau sampun luwes antuk para nugraha. Mangkin kita malih. Mangkin mau saya. Singgih. Yén mangkana hayun jenging andika. Enak, enak, enak marisa. Sira Walu Nata bebraya pamulih marikanangan kuat. Pariwara, wan sisian mémé prasama. Lan jani mapamit ring ajeng Idané. Bang Hyang Ida Suci Laksana marikanangan. Inggih, inggih, sampun titiang wantah ngiring. Mawit, mawit sira Walu Nata. Enak jenging andika marisa. Cacari. Enak, pepareng, pepareng, enak itu. Bangun, Bang Ilo. Bangun, Bang Ilo, jangan berjalan. Halo? Halo? Ini dia. Mau pamit, Nyai, mau pamit. Ini, ini, baju di tiang, di tiang lungsur, pamit, Ratu. Om Sakit sampun nyaluk